Airbnb'den bulduğum ev. Burası 6 gün kaldım. Şu anda gideceğim ikinci eve doğru. Hazırlıkları tamamladım ve biraz sonra da Uber'i çağırıp o tarafa doğru yolculuğa çıkacağım. Size içeri göstermek istiyorum ama orada bir olay var. Ben burayı kiraladığımda salonda birinin yattığını bilmiyordum. Orada bir arkadaş var, şu anda uyuyor. Onu da rahatsız etmek istemiyorum ama ortalık biraz karanlık, nasıl göstereceğimi de bilmiyorum size. Hani gösteririm ama görebilir misiniz bilmiyorum. Neyse, burayı 6 gün kiraladım ve 450 dolar para verdim. Biraz tuzlu oldu ama fena bir yer değildi. En azından hani dolapları falan, her şey yerli yerinde. Kullanabileceğiniz bir sürü çekmece. Bu tarafta askılar falan filan. Çift kişilik bir yatak. Yukarıda klima. Burada bir çalışma masası. Şimdi size banyoyu göstermek istiyorum. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi falan filan. Orası biraz karanlık olabilir. Şimdi çocuk orada uyuyor. Belki horlama sesini duyarsınız. İyi bir çocuk. Sabahlara kadar bilgisayar oyunu oynayıp daha sonra akşamlara kadar yatan bir arkadaştı. Ama güzel bir çocuk, harbiden Çinli bir arkadaştı. Bu tarafa doğru bir gidelim. Mutfağı göstermeye çalışacağım. Horlama sesini duymuşsunuzdur. Yoruluyor çocuk, çok bilgisayar oyunları yorar adamı. Neyse, burası işte Airbnb'den aldığım 6 günlük aldığım 450 dolar ödediğim oda. Manzaramız da burası. Sitenin orta tarafı. Şimdi aşağı iniyorum. Uber'den aldım taksi bekliyorum. Daha sonra da ikinci eve doğru yolculuğa başlıyoruz. Hadi kolay gelsin. Burası da apartmanın koridoru. Gördüğünüz kısım. Bayağı büyük bir bina. Küçük apartmanların olduğu, genelde 2 oda bir salon dairelerden oluşan büyük bir bina. Bugün de hava sıcak. Şu anda 33 derece. Saat daha 11.30. Herhalde bir 35-36'yı görürüz. Hadi bakalım. Ups. Asansör gördük kadar ya. Bayağı büyük değil mi? Harbiden. Bayağı büyük. Neyse. Hadi. Burası giriş. Burada resepsiyon. Bugün kapalı. Burası da binanın çıkışı. Burada da bir baca var.
Burası daha çok bir öğrenci mekanına benziyor, yani öğrenci mahallesine benziyor. Gördüğünüz gibi her tarafta binalar var. Bina, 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 bina. Daha çok üniversiteye yakın olduğu için tercih edilen bir yer. ...10 dakikalık bir uğraştan sonra 3 dakika sonra taksi burada olacak. Birazdan gelir herhalde. Bakalım, bekleyelim. Nerede? Zaten haritadan gözüküyor. Arkadaş yavaşça yaklaşıyor bana. Bayağı hızlandı. Geldik. Hadi ben taksiye atlar. Ondan sonra diğer eve taşınır. Bugünlük yine bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşürüz.